Иза Дела воккху. Иза Дела воккху вара, ас-м дуьтур дацара, я хӀо чохь волу цхьаммо дуьтур дацара, я цхьаммо, тӀаккха шу вай хӀу французаш, шайн муджахӀидиг нир дӀатухуьйтуш, шу ма чӀогӀа цецдо, тухуьйтур ю дера. Французашна бакъо яц, нохчичун йолу бакъо яц, яр яц и? Иза Дела вазлора, и французский къам чӀогӀа собар долуш къам, кхин хӀума ца хилча, иза Франция ара а йолу нах йоцу хӀумаш. Цо динарг нохчаллиг хьахалуш дац, цо динарг ямартло, кӀело ю, и дӀаяьлла хӀума ю ца эли-кх аша, тепагала шаьш ма яр йолу. И пятно нохчийн къоман тӀехь дити-кх аша. Те боьрша йоцуш йолу хӀумаш. Зударшна ас хӀума ца боху шуна, шу хачеш лелош тегар ю боху шуьга, шуьга-м боху ас. ХӀара тхо хӀума дац, хӀара нохчийн хӀума дац, нохчий цӀа ца лелла, тӀеяла, тӀебетталуш нах бойуш. Я ямартлонаш, кӀелош еш. Тхо уггар дӀаяьлла хӀума ю, иштта хӀума деш дерг ца эли-кх аша ара а йолу. Хетий шу? И мудак статусе хӀиттош, и мудак Аллах реза хир, хӀинца ала. ХӀинца ала. Ала, дило хьовса, Тумсос, не, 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 тхо вац цунна, тхо герой вац цунна. Ва хьенан герой вуй, короче, бусалбанех герой, тхо герой вац цунна боху. Вот а шен ден докъа тӀе веттарг, тхо кешнаш дӀа хӀун дан воьллина ши мудак, яхьа? А? Сан нохчий кешнашка хӀун дан яьллина ши буй хьакъ до, пайхамар ши, асхьаб ши, шу зударий, пайхамаре зударий буй сан дуьйцуш там бац, бехбала буьйцуш хила бо, метте дӀаюьгур яр кхи хьакъ лаьтта вал. МуджахӀид ма юй, шахӀид ма пӀед. ДӀайига хьа а яьккхи шайн хьакъ, буйх хьакъ лай ша ма яр йолу, тепагал, тӀеял, тӀекхетта къанвелла таг вийна. ЧӀогӀа доккха хӀума даьлла, чӀогӀа герой. Представь де, герой гӀуллакх ямартло йинарг бусалбанех. Таг боьрша яц, иштта ямартло еш. Хьанна цо яхь, шен мостагӀчун даже я мегаш дац, иштта ямартло. ТӀеял, тӀекхетта. Представь де, корта муха боху. ЧӀогӀа доккха хӀума даьлла-кх цуьнгара. Таг боьрша цунна да а яц, тахана а охьахиъна, кхин эхь ца хеташ. ЧӀогӀа дика кӀант кхиънера ас. Кхиъна хьан дахкаделла суьйлинарг ахь дика кӀант. Хьо цхьа нохчий я хетта дац цхьа нохчий, тагал ду, цхьа хьаса бац цхьа нохчий, хетий хьо? Цхьа чо бац цхьа нохчий тера. Яхийна, зудчал сан бӀаьргаш хисди, хӀара я хӀокхуьнан кӀант ю чӀа. Хьан кӀант хӀун ю ала нохчашна юкъахь ийца. Хьан кӀант яц, хьо яц таг нохчашна юкъахь хьахо а. Нохчийн къоман гӀуллакх карахь хиллехь, нохчаша хьоьга хьайга олуьйтур дарий? Сан кӀант ямартло, кӀело ю шуна, суна цунна Дала гечдойла ма балаш, суна цунна дика хӀума ма алалаш. И сан кӀант вац шуна, со дӀаделла ву шуна цунна тӀера эр дара ахь. Хетий хьо, нохчо, хӀара нохчашна карахь хиллехь, хьоьга олуьйтур дара тепагал. Тахана аша нохчашкара маьршо дӀаяьккхина, цундела шу тепагал шу и хӀума, хӀара боьхалла нохчийн къоман тӀе а хьоькхуш лелаш, массо а Ӏуьргахь ваха хевшина. ХӀа? Вай хӀинца дӀакхоьчу шуна, вай хӀинца хӀора муша я Ӏуьрг дола дийр ду, нохчийн хӀума аша кхин дуьйцур дац. Нохчийн хӀума нохчаша дуьйцур ду. Я де нохчийн хӀума дуьйцучохь, и шайн дахкаделла дин дуьйцур дац аша кхин. Дийца дуьйлалой, вай шу динниг нир дӀатуьйтур ю-кх шу царна. Декъалур ду вай, нахчаш доккхуш ду вай, дӀасакъаьста вай, оккха некъаш цхьаьна ца догӀу вай. Ӏарбо дирмо юьйцуш верг вуй, цо нохчийн къоман цӀа гӀуллакх дийр дац. Ӏарбой дайша хьестош верг. Уьш ю вай йийца йиш ю, цхьаъ таг яц, представь де, хьаяккха, я цхьа асхьаб, я ур-атталла пайхамар яц, нега дега йийца йиш йолуш. Ур-атталла, представь де, хьайн дега нега охьахиъна, йийца йиш йоцу пайхамар соьга тхов тӀе ваккха боху. Вай дера вахара, шен ден докъа и ваийтинарг, иза ший и боху ас хӀинца. Мича вахана аша тхоьга вийцина пайхамар? Тхо дайша наной хӀунда Ӏехийна аша? ХӀара тхоьга хӀунда дуьйцуьйту аша цаьрга хӀинца? Тхо Ӏоьхьаза хӀунда дохуш ду аша? А? ДӀайийца шаьш, шу молланаш яц хӀара, защищать веш, хӀара чӀогӀа кӀант вара бохуш. Шу чохь мел дерг дӀадийца цо лелийнарг. Сен Ӏехабо аша и? Ишша долуш, и цуьнца вижина хӀунда ца олу аша, хӀорш аша ишша долуш, хьаялийна, бусалба дин Ӏамадойтуш. ЧӀогӀа къе Ӏаш хилла боху Абу-Бакр Сиддикъ, цундела къа а хетта пайхамар ву. Вай шен ден докъа тӀе еттарг хьа а ца ялош, цунна рицкъ дала ца магара шу пайхамаро? Аллахьиг дехха, Ӏаьнга дехха, маликашка аьлла цунна. Шен Абу-Бакр Сиддикъан рицкъ, йой, иштта а дина, ва приёмный йоӀ йийр яра-кх. ХӀара сан йоӀ, йоӀ ас лелор ю хӀара, дӀавигар яра. ХӀара оха а вон, церан чохь прямо тепагал. Хьа, Цунна иза Абу-Бакр Сиддикъ вац, цунна да и вац стаг. И шу пайхамар и чохь дӀа ца къажина волу. ХӀинца шу пайхамар охьа ца вузу сигала ятӀош. ХӀо вай чохь йолу шина йоӀана тӀекховда дагадеъна, ас просто нир дӀатухуьйтур яра шу пайхамариг. Нир яц, можнаг и. Шу Абу-Бакр Сиддикъ яц стаг, шу пайхамар яц стаг, шу цхьа а, суна-м ца каро цу юкъахь. А шу боху, царна тӀе пӀелг Ӏаш байш, вай хӀокху чу хьала а ваьккхина, цо мел делинарг, шу хьадисаш царна дуьйцу-кх. Ас сайгара ца боху, цу хьадисаш боху шу пайхамар, шу асхьабаш цхьа а стаг яц. Хьадуьйла, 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 хӀинца вай пайхамар массо а меттехь вуьйцур ву. Дайр-Вазора вуьйцур ву-кх. Ничего себе, ара хӀу, ара хӀу ю, ара шу личный мяч ю, ара дина. ХӀан, боху, представь, приватизировать дина. Шу цхьанний дийца йиш яц, соьгахь диплом ду. Со шайх, со шайх ву, шуна Ӏарбо мотт ца хаьа. Суна нахрен оьшуш бац шу Ӏарбо мотт. Суна сайн нохчий мотт веаш бара, аша битахьара, аша битам ца буьту иза. Дала мукъалахь ма ала боху. Представь, де соьга иншалла ала боху. ДӀаяьлла, Дела да дӀаяьлла, бича хьо ма яра йолу. Бичуган, со Дала мукъалахь олучу шу юкъахь хьалакхиа ву. Тхо маццан волуш ву Дела, аша тхуна вала а вина, хӀара коьрте ца ваьккхичи. Цхьа нохчи Дела ца хьахош, цхьа де, цхьа буьйса даьлла дац. Нохчи маццан ву Дела, хӀара шадерг кхоьллина волу. Тхо дайша, тхо наной тешаш болу, хӀинца а. ХӀай, Дала мукъалахь ма ала, инша. Далла бу хастам ала, элхьамдулиллахӀ. Шу хӀу ю вообще, е? Тепхьагал шаьш. Ма шу мила, шуна хьан бакъо елла и баха? Салам дала деза дега а, ненга а, тун дега, сун ненга. Ас сайн тун дега, тун ненга и салам ца дала сайн мотт хьабоккхуьйтур бара-кх. Аша вуй и цийзе? Тун ненга, тун дега салам дала деза, ненга, чохь доьзалиг, зудчуьнга. Собар деш, и луччи дӀагӀойша, цул и тхуна и тӀедаккха ца гӀерта. Шу дӀа ма ца йоьду шу, ас аяташ ма даладо шуна. Шу бусалба яц аьлла. Ас боху иза а бакъдерг ду. Шу Аллахо, шу пайхамаро боху, шух бала болу мила ю хаа лаьа суна. Я шу ю бала болуш, я шуна аяташ даийтина Аллахе шу пайхамар ю бала болу. Цхьаъ тӀелаца ма деза кхузахь. Представь, де, алхьамдулиллахӀ аьлча, дезо ду боху, Далла бу хастам олучул. А. Ма тӀе деза долччи дӀавоьдуш гина-кх суна. Нахана тӀе а ца хӀоттош, хьайна дезаш долу хӀума долчу дӀавоьдуш хуьлу стаг, зуда. Шена кхин хӀума оьшуш, цуьнца хӀара хӀума ца деза тхуна, нохчалла ца лелало хьоьга, кишка тонка, кхетий хьо? Дух не хватает, дух, пух дӀаяьккхина полностью, пух дӀатохийтина. Шуна чӀогӀа сиха а хилла и дӀаелла и пух. Собар де, вай дайша эзаршкахь миллионами ма белла хӀокху нохчалла тӀе а хӀиттина. Шу ма сиха пух дӀаели. Буьйса де хьа а яьккхина, цхьа кучамаш а йобай, цхьа бичуганаш вахаш, зикар деш берш, голубой шал дӀабойла нах буй, хуже наркоманов, алкоголиков, да кого угодно бохуш. Цхьа бичой юкъа луьйш, цаьрга вистхила ваьхьа стаг вац. Хьо цаьрга вогӀа а вогӀун вистхила аьлла, хӀу, хьо тхо бусалба шуьгахь хӀу бан. Ас шуна тӀера дӀаделла боху, шу Аллахьан тӀера дуьйна дӀа дӀаделла-кх ас шуна хӀинца. Аш вина ву-кх со а кхин верг, кхин верг, аш деш ду-кх тхойх. Со-м вацара цкъа цхьанний диний, цхьанний хӀуманна мостагӀа вац со лично. Шен мастиг, шен маст йолу дин, со вообще бала ца хилла-кх, мила ламаз деш ву, мила вац. Ну, аша тхуна хӀун боху, а? Хьо ламаз деш вацахь, хьуна наджас юй, халха волуш валахь, стаг ваций. Маршалла ма ло, салам лой, собар де, собар де, собар де, собар де. Цунах гӀуллакх ма ца гӀо. Хьо тхо дайша дуьйцуш там бацахь, цӀог дойуш барам ца боху аша? ХӀа? И хӀун къамел ду? Тхо дайша хӀу? Шарбала йойуш бара шайн барий всю жизнь? А ерзал, петушня. И шайн Аллахо, пайхамаро боху, аяташ бохург де юьстах довла. Шуьга цхьамма дас цхьамма эр дац шуна. Шайн Абу Билалш, Мабу Билалш, Абу Бакарш, отец молодой верблюд, шайн и боьрша йоцу погонялаш яц арабский. Уьш а тахки цига дӀагӀой, шайн кучамаш тӀе йохий, шу хач лело цхьа а стаг вац. Шайн коч тӀе йоха шу пайхамар ма ца хиллий стаг. Шен жизни хач тӀе йоьхна вац шуна шу пайхамар, шу цхьа а асхьаб. Это, Шайн кучамаш тӀе а гӀой, дӀайуьло, шуьга хӀума ца боху, шуьга нуьцкъала нохчий, шуьга далур дац шух. Нохчи хила шена лаа дезаш ду цунна, шена чохь хила дезаш ду цунна. Генаш царна хьадогӀуш хӀума ду. ХӀара дӀадаккха гӀерташ, нирам оьху шу бакъдерг, уже 1500 лет дуй шу нир оьхуш долу. Ду, 1500 почти хьалдуьзна. 729 год, и нохчалла дӀадаьккхина, цига дин хӀотто баьхкина шу асхьабаш бац, 40 штук, 40 тушек, 40 генерал, представить деш, лаьтта хвелан Дербентехь. ХӀу, нир кхетбелла уьш. Цигара дуьйна хьа а баьхкина, Дербентехь нир а кхетбелла ма баций уьш. Цаьрга нир хьа дӀатохийтина, и цунна ойла еза аша. Эцу вай лаьмнашкахь йолу и лакха бухьа йина йолу бӀовш яц, уьш хӀунда йина ойла еза. ХӀу самукъадуьйлуш баьхкинарш догӀу лам чуьра лахара дуьйна и нана даккхий тӀулгаш хьала а кхоьхьуш. Я луо тахана хачи эла цига, шозза охьа хьала яьлла хьажахь карахь тӀулг боцуш. Хьан полный хачич нир ер юкъ цига лаха охьа а вогӀун, тӀулггамас бийца а ца буьйцун, цӀа лаха охьа а гӀой, хьала а ваьлла, юха охьа а вац, юха хьалавалахь, хьо таг валахь. Вало хьажа, иза башни тӀера, иза лаха цара тӀулгаш кхехьа меттигий, тепагал. Цига шозза охьа хьалий вала. И ца лацийна юхал. Шайн зударий бац, уьш дӀалачкъа. Шу пайхамар бо мудак, нехан зударий тӀекхеча юлелла хьакъ ма ю, Дела возалора. Юкъ ица аьлча чохь, ица хьадийш чули. Кхечег таг яц, са варий да валахь, пайхамар валахь, вообще тӀохал. Царна тӀехула, хуй, нуьцкъаш, кхойчуш хуьлу нехан зудчун тӀе. Вай нохчо безам, марзо, хьо вези, цунна дог даккха, вай хӀу, хьакхи, жӀаьли болх, раз, жӀаьли болхан лелаш, хӀу, шу хӀу ю вообще, акхарой? ХӀа, цара уьш реза беш ма хилли. Собар дел тӀаккха, хаттар до-кх. Шуьга ца дича ма ца до, шу цхьанний сий тӀе кхийш. Хьан наний, хьан йиший, хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьо лазийна ву, хьан да вийна, хьан деваша вийна, хьан ший ваша а вийна. Хьан лаьцна бу-кх уьш? Ас хӀинца сайна тӀехь ялош ю-кх и пример. ХӀу сан нана а, сан йиша а, сан хӀусамнана, сан йоӀ а реза йийр яра цара, яри, бида хьожа, кӀега тӀулгаш хьоькхуш яхкина, бида хьожан уллий ца йолуш йолу, а? Хьайга хаттар де ас сан, иштта таг хила а хаттар хьайга дан, соьга а ца дойтуш хьайга. ХӀа, хаза иштта, ва, пайхамар, ма хаза суннат ду хьала, кӀелуьжар яра царна, яри вай нана, вай йиша, вай йоӀ, вай хӀусамнана. Яри, яри? ХӀа, яра. ХӀа, бля. Иццехь таг хила и хьайга хаттар дина. И нехан зударий ма хилийта цигахь кӀелахь беш. Хьайнаш хӀиттабе ицце, таг боьрша а йоцу хьуна, хьуна хьан дайша хӀун аьлла хьоьга, хьайн чухула чех хьайца дуста ца аьлла хьоьга, хӀума нийса ду дац хьажа, тепагал. Хьайца дуста, хьуна нийсонан тӀе кхача лууш валахь аьлла, дитина дац цунна вай дайша? Кхетам ца битина хьуна тепагал? ХӀиттабе цига хьайнаш. Хьох таг хир ву хьуна Аллахьан тӀера а, цу пайхамар тӀера а дӀадала иццехь. ХӀета, хӀунда аьлча ахь вуьшта лур ма дарий? Таг хила цхьа жима хаттар де хьайга. Таг хила. ТӀаккха нохчи а хила мега хьоьх хуьлуш. Ас иштта нисдина ду-кх и аят. Ас сайнаш хӀиттабинера-кх цига. Уьш реза беш, уьш пайхамаро представить динера-кх ас картина. Ахьа тӀа дин тӀе лоцур дан, ва, машалла, блядь, ма хаза ду аша. Тхо зударшна ма хаза диэш аьлла, ахьа дин тӀе лоцур ма дарий, ва, Аллах, Аллахьан, Аллах реза хила, пайхамар ваийтина тхо зударий дӀанисбина. Ва, ма хаза дин ду хӀара, аьлла, тӀе лоцур дара-кх вай дайша, дарий? Дера ма йолу шу елла. Дера ма йолу шу елла тепа Ӏагалш. Кхин шуьга баха сам дац, хӀума тепа Ӏагалш ю-кх шу. Таг ца йолу-кх шуна юкъахь. Да, хӀара дуьйцу чохь ду, и буьйхал ю, и хьакъ динехь, и таг вац аьлла, таг ца йолу-кх шуна юкъахь. Полный пух дӀаяьккхина-кх шу, Ӏарбой туьйрано. хала цундела, да, хала ду, да, хала ду, таг хила, зуда зуда хила. Шена, шен хӀума дац, шена тӀе лаьцна, шех жоп дала, шен къомах дош ала, да, хала ду шуна, хала ду. Хаьа. Шена вогӀу, хьаьжча буьйхал гича гӀо а хуьлу, да, иштта. Наха къахьегна, ас и хӀо чохь цхьаьна деха теш Ӏийна вац со лично. Цхьамма дуьйцу, цуьнан бух буй, и бух вайгахь, и чохь ма буй, вогӀу еша. И мел йолу хӀума еш ваьлла-кх со, и Коран, Камасутра, и шайла хьадис. Стихотворение, сан дагахь, со Ӏилман тӀуз, и гӀо цуьнан ала. Шайх хӀун а динга хуьлуш лаьтта соьга. Хьан йогӀу? ТӀе кхин а дуьйхьа аят. Представь, де, аят дали, цунна дуьхьал кхин аят дало гӀерташ. Собар де, хьо на полном серьёзе, со аятан дуьхьал кхин аят дало гӀерташ ву йо. ХӀа, цунна продолжение ца бара, а хӀинца цунна дуьхьал кхин цхьа аят ду. Дуьхьал аят муха дала ду аятан? Шу вообще коьртан дика йиш ю. Ху первый даийтина аят юха долу, тӀаьхьа даийтинарг цунна дуьхьал, иштта дуьхьал даккха даийтина дуй, дуй? Шу стенах ловш ду вообще? Шу таг сен ца хуьлу шуна? Шух цхьаннех, шух, шу, ху, иштта Ӏа дагахь ю шу? Дела вазлора вац сом. Ас бакъдерг тӀаьххьара бен ца дийца, бакъдерг дуьйцур ду-кх ас. И багара са сай, хӀокху къамкъаргера и са арадаллалц дуй, бакъдерг дӀаэр долуш ву-кх сай дега, сай ненга, сай варий дега, любой нохчичуьнга, любой къоман адам дац, цуьнга бакъдерг дӀадийца йиш йолуш ву-кх со лично, тахана тховса дуьйна, сол хьалха вара, ну, хӀинца 100% уверен ву-кх со. Шуна и бакъдерг, шу и лаьттах долла гӀерташ ду, и истребить дан, а? Шуьга бакъдерг дӀадаккхалур ма дац. Хьала ма долий, лаьтта бора долий. Бакъдерг дӀа ца даккхало, бакъдерг глушить дало на время. Задавить дало, но дӀа ца даккхало. Массарна а хаьа и бакъдерг, ну просто дийца ваьхьаш. А пӀелгаш тӀехь багара балла хуьлу, тӀаккха юхане цара ди уже и ма дуй. А и бакъдерг дийца а ца дуьйцу, цхьа вовшийн цхьа къежа а къежа гиний шуна. ДӀаяккха дита ма дийца, дӀаяккха, ша дӀанислуш дара. Аллаху Дали хӀун аьлла. Ца нисло, ца нисло, цхьа хӀума ша дӀанислуш дац, я нисдер меттиг, я дӀанисдеш дуй. Просто дӀанисдан нах беза. Кхин хӀума ца оьшу цигахь. Нах буй, уьш беза. Ну, тахана ца аьлча ца до, вай ям яц нах. Дела вазлур яц. Вай яларе, вай хӀокху дуьненна дӀагойтур дарий. Вай хӀуманна тӀе цхьа а кхийдитар воций. Вай тахана Ӏаш ю-кх, хӀокхунна сунтхошна новкъа догӀур дуй, ненахошна новкъа догӀур дуй, дехошна новкъа догӀур дуй. Вай бусалба дин луьйш дуй бо. Дац вай бусалба дин луьйш. Вай бусалба дин чохь дерг лечкъа хӀунда до бо, иза вай массарах, иза вай ненахош, дехош, тунтахош, и хӀунда лечкъош дуй? Ас ма лечкъаде бо дин чохь дерг. Соьга ма дийцита, со ма ваккха ойхьа сайчаьрца, нехачаьрца. Хьаюьйла, молланаш, проституткаш еш ма ярал, шун ахча а луш, шу кхобуш ма ю Путинца, и дин тхойх лечкъориг. Цхьаъ связи ялехь, шаьтта дӀа связи ваьлча, иза боху, соьца кхин связи ма вийла, ва, соьга ма дехьа и хеттарш. Ва муха хеттарш ма де, молла вац хьо, жоп дала дезаш вац хьо хаттаран. Де, жоп ло суна, хӀара хӀун ду шу пайхамаро лелийнарг боху ас, са и пайхамар воцу дуккха хан ю шуна. ХӀара хӀун ду кхо лелийнарг, буьйсанна нах бойуш, тӀийлеш, нехан зударий дӀа а нисбеш, волавелла ма леллара, хӀара мила ву боху ас, мича вахана аша тхоьга вийцина пайхамар, ас кхин хӀумма а ма ца боху, мичахь ву важа дика кӀант? Вай сан да-нана, цуьнан да-нана, иштта нехан массеран дено, церан доьзалш Ӏеха ма бина аша хӀокху чухула. Туьйранаш ма дийцина аша царна, пайхамар вуьйцу бохуш. Кхин хӀумма а ца боху ас. Буто и селхана стомар и лакха хьармаца, вай дешна нанашна вийцина волу пайхамар, Ӏийса пайхамар хилла. Просто цӀе хийцина. ДагадоьгӀна хьуна цо олуш. Чохь ву хатта. ДӀадийцина хир ду цо. Да, да. Иисус Христос вийцам вай дай нанош, короче. Мухьаммад ву шуна боху. Ламаз деш вара шуна, хӀун яра, Лёка? Ответить дира. ХӀара ву шена луучун ответить доху, шена ца луучун пайхамар санна шланган. Ай, ца ши дахьал иштта дийцира цо иштта. Вайн на самом деле, вот, дешнаш виснаг чӀогӀа, пайхамар чӀогӀа, примерно Ӏийса пайхамар ву-кх. Хьармас цуьнца, но, да, Ӏийса пайхамар, вайн, вай дешнашна вийцинарг, но, просто цӀе хийцина. А, шинца на лету переобуваться деш бехара. Вай тайный поклонник. Абу Билал цхьа шланг бохуш. Цхьа гӀунки ву. Миграционный службаш яц немецкий. Там такие на, по сунне, PDF файлам узбаги. Пучиттан, шен цхьа проблема ю аьлла. ХӀокхе пайхамар, иза къурайшечу, хӀуйшимечу, цӀоган кӀел мират ваьлла, артес до, имам Шамил санна, шаьш до, обиженный ца гӀо, цӀоган кӀел мират ваьлла, лелхинарш, уьш ма е, наха зуламаш деш. Иза хила пайхамар ю, иза хила имам Шамил ю. Это, цӀоган кӀел мират ваьлла, бали яьлла, хьайн тайпа тукхамо артес йолу хӀума яц. Юхане Ӏа йогӀу, уьш байа а бо, уьш царна тӀе шен ласта, хӀорш ма ерш обиженный, опущенныйш яц, уьш ю кхо шаьш. ТӀаккха хӀара иштта пайхамар санна пучиттан чу еана Германи. ХӀара Абу Билал боху. Яц хӀинца Ӏумри кӀант ву хӀара хӀинца. Это. ХӀинца на нохчий уклад. Это яздина уже. ХӀокхе чуйка дика ма йий хӀокхе. Ну, кхерам не, хӀокхе кураторш бац. Церан юкъа чуйка дика. ХӀокхерам никъ а дезар иза коьртачохь. Шайга дӀайийцинарг дӀайийца аьлларг дӀайийцича юьйлалла лелаш ю. Это шайга дӀайийца аьлларг. ХӀинца, ну, тӀаккха хӀара суна вовзаш со волчу чохь, царна чохь юуш молуш Ӏийна эга. Сан доьзалхочунна, хӀара шен да санна хачи эла ю, хӀорш цхьа а тӀерло яц, хӀорш цигонаш ю бохуш, хирнеш яздина. И оцу бакъдерг связи ваьлла, хьо хӀун дуьйцуш лелаш ву иштта? Хьуна хӀун гучудаьлла? Сан доьзалхочуьнга ца волуш, соьга хьуна ца волу, хьуна со мичахь Ӏаш ву ца хаьа, номер яц ваьлла, хӀун яц ваьлла. Ас и юха оьцу. Хьан ерзиш еза, вообще теп боьрша я йишу. Ас боху, со тӀехь хача лело таг хетар вацара суна хьан доьзалхочун, и хӀума кӀелахь язйина. Это хьоьга ала сайн и дан а долуш, хьоьга дӀа ца аьлча. Аша хӀун лело, короче, хӀун хилла? КъинтӀера вала ша юха оьцу. Юха, хӀинца дукха хан йоцуш хӀара Абу Билал боху тепахь лаьцна. И шен чохь ю хӀокхунна снимать деш вара. ЦӀена нохчи ву аьлла, яздина цунна. Представь, гӀунки проститутка дац. Цунна цӀена нохчи ву аьлла, яздина, и ша волчу ву аьлла, тхов тӀе ваьккхина, и лелош ву. Абдурахман, хьо ван мовсар вара, и цӀена нохчи ву бохуш ву, со нохчи хӀуманна тӀехӀоьттина, со муха бара кхо? Цхьа а тӀерло яц, шен да санна хача ю хӀара, хӀорш цигонаш ю аьлла яздинера-кх. Делан да яц шу цхьаъ таг боьрша. Хьоьга юьхь дуьхьал ца ала вац хьуна со таг боьрша. Суна ахьа и кеп ца хӀоттинехь, со цхьа ца гижина, со хӀинца йо бакъдерг связи вер ву, цхьа шайла номерш хийцина кхара. Это, сан номерш йолуш ю кхаьрга, но шайнаш хийцина кхара, со связи валлуш вац со кхаьрца. Это. Оцу тикток, микток чу волу. Ну, ас хӀун боху, со хьалха лерниг ву шуна. Со шуна дуьххьал гинниг вац. И ву, ну, цу хенахь бакъдерг дийцича, со хӀара хӀума дойуш вац, ну, ас шу цӀа хӀара хӀума дийцина дац. Я оха бусалба дин тӀехула гергарло лелийна вац со цхьана адамица. Сайн дахарехь бусалба ву аьлла, цхьана деца гергарло ца лелийна ас. Ас нохчи ву аьлла лелийна гергарло. Нохчи. Бусалба ву аьлла, со цхьана адамица гергарло лелийна вац. Я нохчи цӀа дац. Бусалба динца гергарло муха леладо? Ваша волчу чу вогӀу йиш йоцуш, ваша цӀа воцуш, хӀун юьйцуш я придуркаш? Бусалба дино гергарло леладойту. Бусалба дино гергарло дӀахададо. Это, гергарлонаш дӀахедош дерьмо ю бусалба дин. Хьайн вешех тешам боцуш. Представь де, ши адам дац, хӀинца цхьа нехан йоӀ ю-кх важа а хьаялийна. Нах болу нехан хьаяьллина цхьа йоӀ ю. Цунах тешам бац, хьан вешех тешам бац. ХӀета шина адамах. Хьо хӀун ю тӀаккха? Хьо хьоьх хӀун олу боху, са а ма дуй хаттар, ваша бухуш шег вац, цу шиннех тешам боцург. И мила ву? Бусалба ю-кх. Шен пайхамар санна таг йоцу хӀума ю-кх. Со боьрша таг хетар вацара суна сан хӀусамнаний, изий, и сан ваший, и просто сайн коьрта чу ца доуьйту. Иштта со таг хетар вацара суна тӀехь хачалело. Сан ваша со цӀахь воцуш, со волччохь деша а оьхуш. Со Дела ма дика ду хӀара нисдевлла, со цӀахь хуьлуш вацара, хӀара проституткаш царна ведда лелаш, со волу цхьаъ ду бохуш. О, хьан, мила, хуй, Грузий, массо а Ӏуьрг, массо а границаш тӀе, и лаьмнаш тӀе лелаш, беттанашкахь цӀахь воцуш со, хӀара со чохь а Ӏийна-кх, сан ваша юъ молуш, вуьжуш. Со таг хетар вацара суна, и сайн коьрта чу деъча боху ас. Со лично, и шим просто и момент яц, Делакаш, короче. Аш дуьйцу-кх, шайтӀа бохуш, цхьа юкъ хьежош цхьаъ ма вуй хьо, шайтӀа хуьлу олу-кх аш, шаьш шиъ туькана ма йига боху кхарам. Представь, нус туькана юьгуш даьш, дагадаа там бу боху. Больнице юьгуш, мегаш дац боху. Представь, ойла е, нах. Бусалба динехь, хьайн несца цхьа хӀума дагадаа дезаш ду хьуна. Те боьрша яц и дагадеънарг, и дуьйцуш ерг. Шу ю тхуна юкъе оьзало юллуш ерш, шу проституткаш. Это, шу пайхамар боху проститутко юкъ яьккхина, шен коьрта чохь дирмо ю хӀара. Шу пайхамарех ца хилла тешам. Это, шу пайхамар таг хиллехьара, хӀара дин иштта боьрша доцуш хир дацара. Шу пайхамаре тупой мозги ший чу чохь хилла йолу дирмо ю хӀара шайга охьайиллинарг. Наьдинг дагадаа там бу. Шу пайхамарин дагадогӀур ду дера, 9 шо долу берца, 6 шо долу берца хӀума дагадогӀуш йолу пид, ицан PDF файлан хӀу догӀур ду даге. Но суна а, сан нохчийн къомана а догӀур дац. Ма тетта хьуна и диларш ю. Аша хӀун юьйцу, иза шичина маркхетахь цхьаъ дагадаа? Шу хӀун юьйцуш ду? И шичиг дӀа а хьаьжча, шичиг и дагадеанарг таг яц. Со валахь, со вари да валахь, но шу пайхамар боху таг йоцу хӀума, шен дей ши йоӀ йижина, юьжуш Ӏийна ю, хьа а яьллина, шен приёмный кӀантера хьа а яьккхина. Аят даийтина суна хьоьгара хьа а яьккхина, дӀанисъелла Аллахо вай. Дера ду-кх, дера ду-кх. Хьадуьйла 33-й сура, 37-й аят, хьадоьлла-кх вай. Цу чохь ма-дарра хьан боху, Аллахо дӀанисъе аьлла. Дера боху, дера боху. Со таг вац, ас сайн къамелан бух ца балабахь, шу аяташца хьадуьйла. 50-й аят, сура Союзники чохь хӀун боху шу Аллахо? Де а агӀор, нена а агӀор ши чохь дӀанисбан мегаш ду боху. Шу Аллах ю-кх, шу йолу дирмо боху ас хӀинца. И хӀун къамел ю? Маркхета мегаш дац, дац? А, маркхета ца мега, дӀанисъе мега. Маркхета ца мега, опасно. Бераш да мега да. О, дин тӀе гӀуттуш верг, ас дӀа шуьга таг вац боху, ас сан да валахь, сан вари да валахь, сан деда, сан неноша валахь, сан нена да валахь. ХӀара дин дуй, ас ца боху шуна уьш тешаш болу, цаьрга дийцина долу туьйранаш. Иза уьш кхечунах тешаш бу. Но хӀокху вай аяташ дӀадеш, и чуьра аяташна, и чуьра хьадисашна тӀехӀуттуш верг вуй. Со валахь, сан вари да валахь, сан доьзалхо валахь, сан нена да валахь, сан тун да валахь, сан вари да валахь, ицу Къуръан чуьра аяташ чуьра и буйхаллий, ицу хьадисашкахь йолу буйхаллий тӀехӀуттуш верг. Таг вац боху ас нохчийн, вообще хӀетте вац и. Дера боху, дера боху, Дала мукъ лахь. ЦӀена даггара боху аса. ХӀунда аьлча суна хаьа цу тӀе хӀуттур воций, я сан ден да хӀуттур вац, я сан ненан да хӀуттур вац, я сан тун да хӀуттур вац, я сан да хӀуттур вац. Я цхьанний да хӀуттур вац хьо тӀе. Тхо тӀе хӀуьттуш и суьйли ю, и яхкел хьайн чу теттина самадовлийша? Мила, цхьа нохчи вуй хӀокху тӀе хӀуттур волуш? Вовзий шуна? ХӀара буйхал цӀанъян гӀорта, хӀокхунна цхьа позици лаца хьожур волуш цхьа нохчи вовзий шуна? Дела веза ца вовза, суна-м я вовза маста ма яц, ца дика гӀо дац цуьнца. Дера дац, шен ден докъа тӀе дӀаваха мегар ду кхунна. Пусар хам бац ца цуьнца. Эса кафирш царна Аллахо дукха ма Ӏе аьлла, шуьца охьа ма хийша, шуьца гергарло ма леладе, шуьца юкъ, шуьга юкъ метта, шуьга гӀо а ма деха. МетӀе хӀуъу шуьга гӀо деха йиш яц, Аллахо боху, пайхамаро аьлла. Балдича дика даӀват ди тхуна. Дела реза хуьлда, Алла реза хуьлда. Дела и реза, ласам дац цу Аллахьан кхин дан хӀума. Цунна дин ма-дарра дӀакхачош ву. По-любому, да, что хиш хир ву. ЗӀемтиган дагахь дерг хууш ма бу тӀаккха. Ахь деш долу, доӀа тхуна по-любому ца хиш хир ма вац. И цхьа вопрос царах цо юха-юха ду. И со вага а веза. Вуй, чим дӀасакхочу юха обратно, но со брат вин, со ден вин, цхьа каш хир ду тӀаккха. Из каш. Люка, хьо юха собрат ца вича, кхинаг ца вало цунах, да, аз ма валарге. Ницкъ бац цунах, именно хьо собрат ца вича, кхинаг ма вало цунах. Ас ма эр ду, да, хастам хиларг ду, хьуна кара ца вагӀеча дац, но Се дакъа дага а дина дон, чим бина, дӀайсакхос ма аьллера. Хьо до Ӏарбой туьйрна, хьо Ӏарбой туьйрнах теш деш ву, иштта дан мегар ма дац. Алла, хьо, шена а дан хӀума доцуш ву, Аллахо хьо каш чохь ваг муха ву? Тахана шена а дан хӀума долуш вац, Алла. Это на всякий случай, босс. Да, иштта бусалба нах бу хьуна иза лелош, на всякий случай, бакъалла цигахь хила бохуш, ламаш деш нах бу хьуна тахана. ХӀара хӀуна, хӀара дац, хӀара шайн гучудаьккхинчехь, Дела, на всякий случай, дан деза ас бохуш. Хьо чу вогӀуш, Ӏийса бохуш вай, цхьа Ӏаш варх, цо бахарх, гой шуна боху, оха в любом случае проиграть ца до боху, хӀун дуй боху. Типа ша ламаш деш иштта Ӏийча, и Аллах цигахь хилахь выиграть дийр ду ша, ца хилахь проиграть ца до ша боху. Просто ойла еш. И аьлла, ракам муха хӀуттур ву? И тешам болуш, ракам муха хӀуттур ву, Люк? Уже и хӀумаш дитина ас, и охьатеӀар, по-любому, и ца, а может, а вдруг, пепелин дӀайсакх. До жуьгти бац, церан иза дукха цхьа дийцар дан проход бохуш. Цара бераш полш битта догӀуш хилла боху, кхин. Цхьа шайн чохь хойшина Ӏаш дага Делахь, полс дӀабахьийтина бара цара хинниг олий. Хьа а бабо, етташ хилла боху цара берашна. ДӀабахьийтина полс боцуш. Иза дуй. Айса се цхьа тера бусулба бу ме чунза. Йоккха разница яц. Иза ворон ши каялш дац цо Европе цхьа кхеча дӀавахча цо. Мела, со бакъволу Делах тешаш ву, Дала мукъ лахь. ХӀара шадерг фарзан, хӀара шадерг карадерг. Но суна мичахь ву, хӀун дуьйцу, хӀун аьлла суна ца, связь а чӀера ду. Уьш сайгара шу пайхамар санна туьйранаш дийца йиш яц сан. Делах ца тешачун дац сан догӀу. Иза бакъо ю. Со Делах тешаш ву. Ну, со бало буххам бац, со муьлха Делах тешаш вуй, мичахь вуй, сенгахь вуй. Со хӀун бахара, ицун со бух бац, соьга ма хетта, и цхьаммо ца хаьа. Со шун туьйранаш дийца йиш яц. Дела вай массарна ву, Дала мукъ лахь. ХӀума юучу хенахь хӀун яздина тӀаккха? Бисмал. Бисмал ца аьлча хӀун ву? Ца маттах ца кхета. Далла бу хастам, хьанал рицкъ хьалуш волу. Ва хӀума юккъа. ХьалагӀаьтташ хӀун аьлла? Вай хьалагӀаьтташ хастам бу хьуна хӀара хьанал рицкъ хьо доьзале доуьйтуш волу. Сан хӀусамера, сан да-нана долу хӀусамера, сан нохчийн къоман хӀусамера, хьанал рицкъ ма эшадехьа, со кхоьллина волу Дела аьлла, эй, придурок. Но Ӏарбо маттах бен кхеташ воцуш Дела, хӀун Дела ву боху аса? Соьх сен ца кхета и? Со тешаш верг-м кхета соьх. Ва ас хастам бу хьуна хӀокху хьан рицкъ латтош ву. Ма эшадехьа, сан хӀусамера, сан да-нана долу хӀусамера, Со нохчийн къомах ма ву. Хьайн маттахь ала, алхьамдулиллахӀ, виги дера ма йолуш ел. Дера ма йолуш ел. ДӀадуьйш чена, доьзалг да, сайга сайн чохь хӀуллаг ду, суна да. Везан Дела, воккха Дела, маьрша дийшта, маьрша хӀоттийта, зенах, зуламах юьхьӀаьржонах лардехьа. ХьалагӀаьтташ, хастам бу хьуна, со дуьне ваьккхина. ХӀара де беркате хилийта ас цо. Чуьра ара волуш. Хьо чуьра ара волчунна, ас олуш дерг де, хьо ша дерг гуш хезаш верг ву хьо. Хьо чу ца ван кхоьруш, цӀа араваьлла вац хьуна, иза сан доьзал дог ца догӀу, могуш-маьрша со юхаверзаве хьо хӀусаме олий, ара воккху со. ЦӀеллиг цӀа чуьра араваьлла вац со, юха ца ван кхоьруш. Ну, иштта сайн доьзал дуьхьа, да, иштта олу ас иштта. Сайн дог ца догӀу, могуш-маьрша хьо чу юхаверзаве со олий. Зенах, зуламах юьхьӀаьржонах ларве. И сан маттах кхеташ ца хилча, и мила ву и цигахь верг? Чувеш. Валлахь, со маттах кхеташ вац, тӀаккха со цунах ца везаш. ХӀунда аьлча ас Ӏарбо маттахь и ца аьлча, кхеташ вацахь, со везаш вац цунах. ХӀунда аьлча и сан къомах вац везаш, сан дайшах ца везаш и. Сан дайша дитина хӀуманах ца везаш, валлахь. Шу пайхамар ца везаш, шу цхьа а сан шу хӀара дин лелош ерг яц цхьа а тхо нохчийн къомах езаш. ТӀаккха со а ца везаш шух, шу динах, шу Аллахах. Сан хӀунда яц и ала йиш? Аша хӀунда йоккху шу и сан бакъо, со санначеран бакъо, шу муьлш ду? Дера йоккхур яц, Дала мукъ лахь, кхин. Хьовсал шайн кхидолу. ХӀара шадерг хӀун ду, вай вовшийн дистхуьлуш, вай тӀе доьдуш, вай дайша санна ца лелаш дац, вайн юкъаметтигаш хедайна, вай дӀасадаржийна, шайн болх беш бара шайн эшкал тухуш. ХӀара Делан пурбанца, Далла бу-кх хастам, хӀара йинчунна Дела реза хила, хӀара движение яц, хӀара интернет. ХӀинца вовшахкхета меттиг яьлла-кх вайн. ХӀокхара, боху, вовшах, шаьш дайийтиш мичахь ду шу? Особо де дойчуьра, ма дай олуш хезна-кх суна, дойчуьра юха маца довла дагахь ду шу? А? Вай дистхила мотт ма белла вайн Дала. Вай хӀун лелош ду, вай мича доьдуш ду, вай стенга кхаьчча, вай хӀокху хӀунда кхаьчча, вай мичахь галдевлла, вай мичахь нийса ца дирзина. Юхадерза ма деза вай, хьажа ма деза вай, юха а хьажа, Дела, вай мичахь галдевлла те, вайгара хӀун дели те, да, хӀара хӀун ду, хӀара боккха гӀурт бу, хӀара хӀокхунах стенна хилар, юха хьажа ца веза вай. А, боху, полный вперёд, короче. Вай ду, Аллахе барделлаш доьдуш ду, путанаш дац даккхий накъост. Цаьрца вечно совокуплять. Да, да, дӀайовлаш, придуркаш. Шу хӀун ю, вообще, дега-ненан гийцаш йоцуш, ялсамане гӀо боху соьга. Вай дӀакхойкхучу вай цига, чу да-нана муха доуьйту барделлачу? Семца путан ду, чохь цхьа берзан кӀентий бу, тӀехь чоьш доцуш, цхьа чагӀарш тӀе кхоьхьуш. Барделлачу хьошалгӀа кхойкхур доцу сайн да-нана? Лаьтташ хьокха бу, Буто, маршалла ду шуьга массаьрга а, Далла хьажа. ХӀинца иштта цига чохь, ялсамани чохь ду, бу овш бохуш дац. А ойланаш шаьш ма Ӏийний вай. ХӀинца кхаьччиг ца Ӏийна, Абак, ца марша вол, ца Ӏийна, 10 чохь бу моьттушна. Ца Ӏийна, ну, вайна йицйинарг, вайна йицйина, ялсамани Далла, тӀевахча цига чу кхаьчча, царна юкъахь хир ву-кх хьо бохуш, а ойла хилла вай. Цу чу дӀахьаьжча, цу чу ца кхача уже хӀун дагадара те аьлла, цхьаъ дан дезаш, къинош латийна а цу чу ца воьдуш, мичча а дӀаваха мега, реза ву со-м, бакъдерг дийцича. Оцу чу хьаюьйцуш йолу ялсамани кхуза оккху дуьнен тӀехь ю-кх, цхьа а проблема яц кхузахь, дуй. Цхьа жима копейка елахь, дуй, копейка ецахь а даже. Цо санна дац, цхьа йоккха стаг ахь яличхьана копейка ега. Всё. Хьайн йолу ялсамани осуществить йиш йолуш. Маре вахча. Маре вахча, маре вахча, да. Маре вахча. Нийса ала деза, Абак, алал олуш хилча. Маршалла ду шуьга массаьрга. Абак, цхьа хаттар дара со хьоьга. Маршалла. Хезачу хенахь, дуьххьара и хезачу хенахь, уггар боьха хӀун дара хьуна хезнарг? ДагадогӀий хьуна? Хьайна Элсманех лаьций? Не, не, не. И ваххабизм вайн чуеанчунна дуьххьара цхьа дешнаш. Со вообще цецвуьйлуш вара-кх, ванан. Йош ацхьана суна ваххабисты, вай суфисты бохуш, хӀуманаш ас вообще. Не, и ца дуьйцу ас хьоьга, и ца дуьйцу ас хьоьга, Абак. Хьуна дуьххьара цхьа ца хеза, хӀара мегаш ду, хӀара мегаш ду бохуш, цхьамма олучунна уггар боьханиг хӀун дара хьуна хезнарг бахьий сан, например, цхьа секундашкахь шоке вогӀуш хьо дац, а на психику чӀогӀа болх бора цо. Ца хезна суна гой хӀуманаш, Ӏамош цхьа тӀаьхьакхийра гӀерташ, со лела ма ца лелли, суна уггар боьха гинарг хьол дӀа а хӀиттина, расстрел лерри, гӀожамаш еттар ду-кх, а боьхал гина-кх суна. Дуьххьара дуй. Ас хӀун боху ца кхета. Короче, со волчу сан накъост вайна, суна ца хаьа хӀумма, просто дийца дезаш хаьа суна, арабский мазхӀаб, ну, цо хӀун боху, хӀун ду, мила ду, цхьа хӀума ца хаьа, букваш Ӏамийна, иштта, доьшуш дара, короче. Сан накъост вайна со волчуьнга. Ай, ваххабизмийн хӀуманаш чу деана. Сан накъосто бохуш, цуьнах хезна, цуьнах ца хаьа суна сан хӀума, религи ца хаьа, ислам хӀума, цхьа хӀума хаьаш дац. Короче, ваххабизм чу еанчунна, цо боху, Ӏали, шена хӀун хезна хаьий хьуна боху, хӀун хезна боху, йисина елахь нана яло мегаш ду боху аьлла. Иштта на психику чукхоьссина хӀума дара. Ас боху, да, ялахь, дас ма даржа делахь, ма аллахь ахь кхечаьрга, да. Хьо хир ву хьуна бехкениг эцна. Ма дийца, в общем, страшно ма ду аьлла. ХӀинца ас ойла йо, и муха деш дара цара. На психику дац, чӀогӀа действовать ма дора цо, и тайпа хӀума дуьххьара хьан жизнехь хезаш дац. ТӀаккха юха йиша яло, шича яло бохуш, иштта хӀуманаш, и ваххабизмо, и дешнаш дагадогӀу суна, аьлла долу. Сан цул тӀаьхьа дукха хье ца велла, аравала а веза, и шозлагӀа тӀом балале, в общем, 98 году араваьлла со. Иштта и хӀума дара суна хезнарг, бахьий сан дуй, эцар юкъа ваьссан долу, вайн нахана юкъа и хӀума. Хьайна цхьаццангара хӀо чуьра хеза суна, цхьамма иштта аьлла бахара, тӀаккха деваша баха цо топ тоьхира, цу ле дас баха топ тоьхна вийра кӀант бохуш, иштта хӀуманаш хеза суна. Да, вал, хьуна вообще дукха хьалха дийна хеза хилла яра хӀуманаш тӀаккха. Суна дагадогӀу, кӀант шен дега цо эру куьйгаца бепиг кусок лаьцна цхьаъ кхоллуш, цуьнца дов даьлла, вийна элира, короче, я дов даьлла, иштта цхьа летташ положение хилла бохуш, юьйцуш дагайогӀу суна цо, эру куьйгаца хӀун яа ахь аьлла дуй. И гур хеза момент чу-кх суна, кхин хӀун дийца суна, я пхьармат юкъе валлалц вообще ца гӀиртина а вац, ламаз дичи, марха кхаьбчи дӀатоьу бохуш, дӀалелла ву. А хабарш юкъавеснера багӀа сан вай цӀа, хабарш дуй, чу баьхкина наха разные передачашна мо искажать дина хила мега суна, суна хьакхаьччиг, сан накъосто аьлларг и ду. Ас дӀавалахь, хӀун дуьйцу? Хайр валла ма ду арам аьлла. Цхьа на психику чӀогӀа болх бора со. ХӀинца нана Ӏадитан шича хилча нормально ма ду аьлла санна, ца кхетий хьо, суба иштта хьал тӀе ваккхара со, хьан психика галйоккхуш хӀума дара тӀе дуй. И вай цӀа, цара юкъа дуьхкинера кхин дешнаш. ГӀазкхаша дуьхкина, шаьш Ӏарбоша дуьхкина. Ну, нахана ца хаьий хууш вайна, ца хаьий ма хаьий царна. Цара контролировать деш хьадалош ма дай вай чохь долу хӀума. Вай чохь шорта ма барий уьш, царна хаа ма хаьара вай ца леладой. Иза Дугинас объяснять доккху бессознательный суфизм бохуш. Иштта цара и юкъавахчина, иштта боьха дешнаш дуьххьара хезнарг и ду суна. До того цхьа секундашкахь шок хилира суна, сан накъосте аьллачунна дац, как будто мегаш ду аьлла дац иштта. Ну, цхьацца хӀума хаза-м хеза суна, хӀо чохь дуьйцуш, дас бахьа, деваша бахьа, вийр бахьа кӀант. ЙоӀ, йиша ялахь ле, шича ялахь яло, мегаш ду шена иштта хӀума аьлла, Ӏовдал санна теша а тешна дӀааьллачунна. Йиша юьйцуш хезна-кх суна дона, топ тоьхна вийна-кх цу ши кӀант, и хӀума цӀахь суна дуьйцуш гӀарадаьлла дагадогӀу. Тахана цунна хууш ца хилла. Аса Къуръан тӀехь 4-й сури чохь, Ниса чохь, 23-й аятехь, нана Ӏадит, йоӀ Ӏадит, йиша Ӏадит бохуш, иштта цхьа хӀумаш ма дай яздина. Цара юкъваьссинчарна теш хир ву дай. Иштта слепо тешать еш лела. Цундела иштта галдаьккхина лелаш ду-кх вай хӀума дай. Формат хеш ву йо, цхьа хӀума хоттар дара ас вайга. Массаьрга почти хиттина ас, ответ ца карош лелаш ву со цхьана хӀуманна тӀехь. ТӀаьхьа ца кхуьуш эца. Аръяздинчу. Хьадис дари, шала меге, алар сан, хьо муха кхетий цунна? Уьш цу ца кхечу кепара кхетий те хьо цунна?